Sve sami pacovi, evo te više pacova nego u skupštini. A ne, ovo treba da uzmem, pizda mi materija glupa. Jebem me, čorao li me jebem. Nikad nisam uzeo dijamant. Pa nemoj da skačeš, majku ti! Kurvinu jebem smrdljivu da ti jebem u pičku ja. Marš u pizdu materiju jebem vam. Materin teksinsetiksidsku. Dođi. Vidi što skače govno! Kao zove igrišta Crash Bandicoot Black Ops 3, ne znam. Ista firma pravi Crash Bandicoot i Black Ops 3, tako da isti kurac. Infinity Warfare. Ujebem te u struju, jebolite Tesla te jebo. Koje sve... Pa jebote bog, brate, idi bre u pičku materinu! Zavrti ga, zavrtim ti petom, jebem ti mater, golo ti dete, jebem u pičku. Jebo bi ti, boga bi ti jebo! U pičku smrdljivog, jebem i ti! Sunce ti jebem krvavo da ti jebem usta! Jebi se, sine! Mrš u pičku materinu, jebem ti mater li ti jebem! Pa jebem i ti bubu! Pa jebala ti! Je bič, kukara džongica. Jo, jebem ti krvu pičku, krvavu da ti jebem. Stani, molim te, stani! Sad čekaj, govno! Platformaško, jebote! Onaj ko te pravio, ko te švajsovo, pizdati materina ubisotovska. A šta radiš? Što padaš, majku ti? 2 seconds later. Na šta sam se sjeo? Na leteću svinju slepog miša! Koga nisam ni video, evo te, na to sam se sjebo, Jel možda veruješ, sine? Marš! Marš u pičku materinu, jebem li ti krvavu ti mater, jebem da ti jebem u pičku, da ti jebem mater. Ma nakon ovoga, druže, neću da vidim kreš u životu. Znači, ništa što liči na kreše, neću ni da krešem posle ovoga. Znači, posle ovoga neću pacova, hrčka, koalu, ništa što ima veze sa tim govancima, ma, neću ni kengura da vidim, jes da nema veze, ali podsjeća me. Ma, maš u pizdu u materinu. Jebote život. Ma te bra, ja sam umro ne 10 puta bez veze, ja sam umro 1.000.000 puta bez veze, a šta da radim jebi ga? Sad sam umro bez veze, a znaš zašto? Zašto on skače, on je učio skače jer je video od mame njegove kengurice kako skače, razumeš, na kurac. I on misli to tako treba, šta on zna, on je mali jebi. Koji, kakav pricov Persija, sine, ovo je zajebalo. Ja ne znam da li postoji jebenija igra od ovoga, majke ti. Iju jebote. Čekaj, ja treba od ovoga da bežim ono, najlegitimnije u 3 pičke matine, ali tako? Da, vrlo zanimljivo, vrlo zanimljivo. Aha, ne. Prca ga gravitacija. Znaš šta je sad ovo? Ovo sad, to ti je ono kad u pornićima sišu palčeve. Znači nema dalje sad, nema veći stepen. Znači okej, bilo je ono svršavanje po faci, bilo je. Pišanje je bilo, ne znam, bičavanje je bilo, sve sad ne znam šta više, ono, na siši mi, tabane mi siši, razumeš? Mali i domali prst mi ono, prođaga je. Ja, posle ovoga, majke mi, nema više s čime da me prcaju. Znači, istrošili su sve moguće igračke za prcanje koje postoje, ono. Ne znam šta više može, ono. Jedan da bi ubacio one slepe miševe sa svinskim ljuškama da me jašu. Jebote, ja mislim da bi lakše ušao bre u zonu 51 bre. Idi bre u pičku bre materine, u zonu 51 bi sam ušao goloruk jebote. U gaćama, brže. I uspešnije nego ovo.
Znači ne kapiram, koja je fora da napravi igru koja ne može se pređe onaj. Ako nešto moram da igram 170 puta da bi prešao, krene da gubi smisao, bre, da bude zanimljivo, je. Crkni, bre, crkni, jebem ti Boga! Crkni, jebem ti mrtvu majku dok su poruča u podne pička ti materina, ti pička materina glibava, bre. Later. Jebem li ti mrtvu mater, šugavu u nos ti, svrši ti po njuškici, razumeš, kao sladoledić ovako. Jebem li ti mrtvu mater, da ti jebem u pičku li ti jebem. Jebo ti Bog mater čoravu. Dobro večer, Đole. Pređem ovo bre govno da ga obrišem sad odmah, dva put ću da ga obrišem. Gledaj ovo! Gledaj majmuna pacovskog! Jebem ti majku mrtvu da ti jebem, smrdljivu kurveštiju da ti jebem u pičku, bre. Sad im odsekao glavu i nabio bi na kolac ovako da stoji tu. Da podsjeća. Ma maš bre, kineska kurvetino bre, pizdati matina. I tebi da jebe mater. I tebi da jebe mater. A tebi isto da jebe mater. Ajde marš u tri pičke lepe materne. Ništa krznasto, fluffy, pernato, malo da ne viđam narednih nedelju dana. Znači, budem li video pudlicu na ulicima da je rastaknem, ima da skočim na nju. A to si ti, jel? Ti si taj, ti stojiš iza te maske, jebem li ti, a dobro. Bog da mu dušu prosti. Mel Walker, ajde. Pošto je umro prošle godine, mislim da više neće praviti ove pizdarije. Igrajte Crash. Ali to nije onako, znaš, pazi kako je kurvanjska igra. Prvo te navuče, kao lako, misliš ono, lagano, ovo baš lepo priroda, šarenilo, crtani film, ono za decu. Do nekih 30% igre. Posle toga, sve teže i teže, da mi na kraju ovde upišu se od muke. Svršio sam od muke, saranio i njega i mene, on mene i posle smrti pravi ludim. Čovjek umro i prvo napravio Crash pa umro da ne bi ga neko ubio, razumeš, zbog igre. Sve vas volim, sve vas poštujem, ložim se na vas. Budite mi dobri, ostanite takvi kakvi ste, nikad nemoj da se menjate. Samo to vas molim, samo se ne menjajte nikad. I love you, all of you. Mislim, ova verovatno N, pa onda ide ona glavna misija protiv glavnog bossa, svrši mu preko nosa.